আমার বড়মুড়াতে জায়গা আছে। কত কানি? 26 কানি। Paithago sak baithangno gosiwi rwkha, hathai kotorni jaga thai abo sak baithangni bihikni mungwino hwnwi. Phan gwnang khlai phano ton chwngno kwrwi hinwi, chwng kwrwi borokno, chwng gorib bikhra, chwngno phan kwrwi no borok khlai tongo chwngno. Ha? Kamini gorib bikhra rokno abo hai khe thokai ta chathwng hwnwi Montri Bikash Debbarmani phaising koksil samung tisaka Asha Rupini. Rachiya de borok, rachiya de borok dongor tibira hai ni sanani. O Bikash Debbarma khana jodi na ani no o phai manlaiya, hwnkhe khobor se tongo. Montri Bikash Debbarma khwnani bisingo borok bai malaiya hinkhe nailainai hwnwi saka resort tangjakmani jaga thaini malik Komaleswari Rupini ni bwsajwk Asha Rupini. Ano chubai khai norok angbo saimaya, norok se ani buma bupha joto jaga no ano ma chubanai. Ang phan kwrwi tongphuru ang norok se ano phan rwnai. Abono twi belaino kha nanglaijak tabuk joto Rupini dophani bororok. হ্যাঁ, দিল্লি ফ্ল্যাট কিনেছি। দিল্লি ফ্ল্যাট কেনা হয়েছে। কত টাকা? দিল্লি ফ্ল্যাট কেনা হয়েছে আমার মিসেসের নামে 20 লক্ষ টাকা। Teibo kotor jwngjalo kwchanani phaising tabuk Montri Bikash Debbarma. এটা রেজিস্টার, দিল্লি রেজিস্টার, 20 লক্ষ টাকা।